Servisu Jestaun Kontrolu Merkadu Taibesi hamutuk ho negosiante sira hamoos valeta ne'ebé fo'er. Tersa-feira semana ne'e, ekipa Servisu Jestaun Merkadu Taibesi hamutuk ho negosiante sira hamoos valeta iha merkadu nian, tanba fo'er nakonu iha laran. Ba jornalista Timor Post, Xefe Departamentu Gaspar da Silva informa, sira halo enkontru hamutuk ho Polísia Postu Taibesi no Polísia Eskuadra Na'in Feto, realiza atividade limpeza iha arredores Merkadu Taibesi. Xefe Departamentu enkontru ho membru sira, halo ona programa de limpeza. Hamutuk ho ita-nia seguransa, ita-nia polísia, postu Taibesi, no mós Na'in Feto, ita koordenasaun para ita, pelumenus, hato'o ba vendedór sira hotu, atu nune'e ami hamutuk halo limpeza ba iha arredores merkadu ne'ebé maka ita haree dala ruma liu ba, ita haree nakonu lixu. Tanba ne'e maka agora SST limpeza, kuaze iha unidade tuan ba merkadu. Aleinde ne'e, Gaspar da Silva afirma, hariis-fatin iha Merkadu Taibesi mós la funsiona, tanba bee la iha. Tanba ne'e, Xefe Departamentu halo ona karta ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, hodi manda tutan ba BTLP, atu oinsá maka bele troka tiha bomba bee ne'ebé aat ne'e. Ita agora daudaun ita fai hela, liuliu ba bomba bee ne'e maka agora avaria tiha. Ha'u halo hela karta ona ba iha diresaun, halo karta akompañamentu ba iha Prezidente Autoridade, i Prezidente Autoridade manda ona ba iha BTL, Prezidente BTL, para sira BTL atu mai haree troka bomba ne'e. Ne'ebé sira BTL mós, sira-nia tékniku mai halo levantamentu ona. Hodi hein dala tempu badak, sira atu mai troka fali bomba ne'e. Para atu nune'e bee ne'e bele funsiona fila fali ba iha hariis-fatin sira-ne'e, atu nune'e bele utiliza. Ne'ebé ha'u halo kuaze semana besik fulan ona. Mas sira ekipa mai haree hela. Husik konfirmasaun fali dehan segunda ka tersa sira mai monta para atu nune'e bee bele funsiona fila fali para hariis-fatin sira-ne'e, bee iha, vendedór sira. Entretantu, totál negosiante ne'ebé fa'an sasán iha Merkadu Taibesi daudaun ne'e hamutuk 2000 resin. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.